Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Vina at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Vina at taga Ilocos Norte. Inauna kada kaming agkakabsat, iso nga ingkarkarigatan dak a pinagadal datatang ko, tapno apaman a makaturpusak ket makatulong ak kano kadakwada. Makitaltanon laang ni tatang ko, ket ni nanang, pasaray makitangdan no daag pagapas, wenno anyapay a mabalin a pakitangdanan iti talon, wenno iti uma. Sumursuro takmat ka ni nanang no awan klasek manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idagtawanak iti 58. Nasa pakamot ita nakaawid lakay. Awan unay inubrami iti talon, iso nasapa analpas. Dagiti anak mo ay, at dada ka di amin ay. Ni Vina ti awan pay, ngam dagiti addina, addadan itay pay. Kasta ka di. Ay, gayam bakit? Nakabulod ak ni amo iti kwarta. Di pagbayad ni Vina iti pagadalan. Ay, naimbag mo tap na makabayad manen. Sapay adupay dagiti kasapulan agatangan na. Basta ti importante, makabayad nga umunatap no maka-examen. Anano santan, taapaman a makaturpos, at dantun katulungan tay ti panagadal dagiti kakabsat na. Wana,
Sungar ni karkarigatan tatag trabaho para kang kuana. Alaing kaharod ag person. Madamdamalaang adanto ni Vina. Sigurado ang maragsakan da ijay. Numaamuan na nga dagaya man pagbayad na ijay pagadalan. Malangarod, tapag isa ang mga tayon tumutin, apaman ang makasangpet ni Vina. Vina, ada na bulod ni tatang mo iti amo na apagbayad mo iti pagadalan na anak ko. Ha? Agpaiso nanang? Ay na, agyaman nak. Kunak na agpromisori no takmanan. Aginggat ka bailan mi nga iremedyo, aramiden mi anak ko. Basta saya atom ti panagadal mo, tapno matulungan na kaming tumutin ka ni tatang mo. Wan nanang, di kay agdanag. Di ka pa'y lamakin ubnubyo, taubig ka pa'y. Di mo tultuladan dagiti daduma ang nasapa na sikugan, kat saanan ang nakapagtuloy pa'y nga agadal. Wan nanang. Malaing kayabanan dagiti kakabsat mo, tamangan tayon. Ang mga numabisinan jay amayo ang naggapu iji talon. Nagkapong Vina, itay pa yung orayan ka dito eh. Napanak nga rod nagbayad iti tuition ko. Naimbag tada na bulod ni tata nga pagbayad ko. Sigurado ang maka-examen akton. Apay aya, anya ti bagam. Kwa, di kanto nagklase iti mauda subject mo ha. Mapantalangan nagpasyar. Anya, ngamdandanin ti examen. Masapula sumrer ka, tapno maamok no anya dagiti nasken ama review para iti exam. Vina, damagam tulangan ka dagiti gagayam mo. Saan mo ta problema dayta? Aday ta ka manon, puro pa share ti ammom. Apay, ada kwartam? Siyempre ha. Saan kamot nga awisan na awan kwartak? Basta, orayan ka manin dito inton madamdama ha? Sige nga rod, no isuti ko nang. Medyo parke ti papananta. Apay, anya ti aramidon ta dito eh. Kan asino ti akin balay dito eh. Balay dantik na ito eh. Napanda ngamin iji Manila. Isong embati dati tulbok ti balay da iji balay mi. Apay nga rod nga dakan ka. Siyempre, inlibas ko ngayon nala. Tapno dito talangan ni agtambay. Saan nga iti parke? Ngam, ang mga nada makakita ka data dito eh. Ipulong da ka ni Antim. Awan, di ka kadagdanag. Siyak ti makamo. Apay, di nakadikayat akadwa. Haman O, di awan nga ro din tado pa sa Vina. Mala, agtuwaw ka dita tagbuya tayo ti TV. Pagin inanaan ta. Saan ta ngagbayag dito ya? Diyak kaya ti marabyan nga gawid. Un ka di. Mabit na lang dito Vina. Di kagdanag. Siyak ti makamo. Di nga isusurot ko iti nobyok ani Leo manang Emmy, Jack na pagkadkadan kat adda na pasamak kada kami.
Dayjay ti umuna agundaway ana ilawan kami manang Emmy. Saan ngamin nga amo dagiti dadakkel ko nga adda nobyok. Iso atunggal marabyanak nga agawid, ipambar ko nga da inaramid mi a project wenno assignment iti balay ti maysa a kaklasek. Awan mo't panagduado dagiti naganak ko, gaputa natalek da unay kanyak. Manipod idi manang, masansanan a sumurutak ni Leo, iso asaan analiklikan, anapasarunwan ti pan nakailawan mi. Napasamak ka data, Leo. Madandanaga, nak. Anya ko mga iti pagdanagam, Vina. Nungay agbunga ti kanayon apan nakailawan ta. Sigurado aka ungetak dagiti dadakkel ko. Sapay siya klaang tinamnamaan da makatulong to kadakwada. Ta siya karuti na una. Di ka di madanagan. Di agasawa tan na ogsikog ka. Anya? Ay, saan tapay akabailan? Nakaububing tapay laong. Kan anyalangan ti makuna dagiti naganak ta. Sapa ikarkarigatan daklaang apagadalan dagiti dadakkel ko. Siyak ka di ti makaamukan ka. Di kag dandanag, wen. Onya ngay. Di ta nagsayang iti kanito. Madamdama lang. Agsinatan to man ang tagawid tan. Vina. Leo. Oh, di mo ko na naagkad-kad ka. Ita ka di pa'y. Katsikan din ang ibaga namin anon anaylawan ta. Basta, ganad ta kumarod, Leo, ah. Madandanagan ak namin at talaga. Apay Vina, awan sarot mo ita. Naladaw ka mo't nagreeng. Nagmati nga mintirik nanang. Itay pa'y akayat ko ti bumangon ng akakapsutak. Ha, ang mga noon nyamot na itan Vina. Kanayon kan tumot kami na marabyan nga agawid. Iso na urnungan kan iti bannog. Nanang. Ang mga noag sakit ka iti kastangar aramidam. Malamangan kakit din, tapno mayin na nampay dayta. Anya ti masida aya, nanang. Anya mo't dayta sidang nanang. Diyak maguston ti angot na. Naisigod mo ta kasudyar arbo saron tayo Papay ako na maadi mo kaya ti angot na ngay. Talaga, diyak maguston ti angot na nanang. Na. Papay ngay akas niya ti jar ni Vina. Agduldulok mo tan. Kan. Aguray ka. Amangan mo't no. Ay, Diyos ko. Sapay kumatasan apod no ti atap ko. Sapay kumatasaan. Nanang, tatang. Agpaiso ka di ti atap may amasikog ka. Agpudno ka, Vina. Nanang. Masikogag. Kasano na pasamak day takatawad mo ti amo may anobyom. Anya ka batan, Vina. Apay anaramid mo ti kastoy. Di mo la pinampanunot ti sakripisyo mi ti amaam tapno mapagadal da kalaang. Sino ti nakasikogkan ka? Ni Leo, tatang. Tinubyok. Ay unay kan anak ko. Nakaubingan ka pa'y laing.
Kapailan nyo nga rudan ayat ag pamilya iti day ta ibagbagam anobyom. Sa dino tayan na. Paumayim dito'y balay ta kasaritak. Namnamaon bimot lakit din nga agad adal ka. Ngam sa bali mo't gayam ti aramidam. Masapul nga itakder na kaday ta alalaki. Tani, masikog kamutan, Vina. Naibagakon kan ko na ti kasasaad ko, tatang. Kat nakasagana ka na o makisarita kada kayo. Apay ngay asiksik at imay. Ayan dagiti naganak mo. Sina dagiti dadakkel ko, tata? Makipagnanagdak langit ayan ti ulitag ko. Ayan na nga ruday tanga ulitag mo ngay. Kuha, tata. Naibagakon kan kuha na tinapasamak ng nakaungot kanyak. Makaamuak ka no amang sulbari ti parikot ko. Ay, na yan. Kasano kayong arudan kan ni Vina? Nang runa tagbalin nga anak yo. Tata, nakasagana ka mga langon kan ni Vina. Kat napagnumuan mi amapan kami ije bagyo. Anya? Bagyo, kunam? Anya nga itaramidan nyo ijay? Nakadadayo da siya alukar. Kuha nga min, tata. Ado di kabagyak ijay. Makipagnaad kami pa ilang kadakwada. Tainton makastrer ka kung iti trabaho. Sumina kami umutlaeng. Sigurado ka nga raon nga dati pagtrabaho am ijay no bilang. Adda, tata. Nakasarita kung ti may sa akasinsin ko. Kat may sarok na kano iti pagtrabahuan na. Ay. Mala. No dahi ta ti desisyon nyo. Sige kinaikayat yun dahi ta. Iso asang won yung arod. Italukmikan ka ni Vina. Ngam ikarim adi mong tulukwan. Wano paspasakitan ti anak ko. Naawatam. Ikarik, tata. Siya kundi makaamo ka ni Vina. Kasta mo tinit agbalin tong anak mi. Agyaman na kiti panagtalak yung kanyak. Namnamain nyo. Apaman na makaurnong kami ka ni Vina. Kan apaman nga da kami ton iti husto nga edad. Agkalay sa kami ton, tata. Panagkunak, saan sa arumbang tinagbalin na pangandang talakay? Emilia, bakit? Kasanulaangan no saan ngagtungpal day dya lalaki iti saritaan. Kasanulaangan ti anak ta. Ikararagtaasan ko mapasamak na ita, Emilia. Ngamaryong, kasanon no mapasamak ti pagamam kaak. Pagbabawi aki tinagbalin a pangandang taaryong. Sabali nga mintiag parparik na kanyak. Madi at talaga tiriknak itikas jay a nagbalin a pangandang ta.
Wenno naman ang Emmy. Nagdanagak matlaeng iti yaan nugot dagiti dadakkel ko, iti kiddaw ni Leo, amapan kami agnaed iti syudad ti Baguio. Ngam gapo iti kasasaad ko idi, intultulok kulatan ti kayat ni Leo akaayan-ayat ko, kat simuro takken kuana nga uray saan kami pay ang nagkalaysa. Nakastrak nga rod iti trabaho iti Baguio ni Leo, babaan iti tulong ti kasinsin na. Kat ijay matan nga impas ngay ko ti anak mi. Kalpasan ti sumagmamano abulan a panangged ni Leo, kinabailan min tinagabang iti nagnaudan mi, iso ang nagbukbukod kamin manang. Aminado akasipod pimanaw kamin iti lugar mi, namin pinsan matan anaputod ti komunikasyon ko kadagiti dadakkel ko, tasaan pay mat ngamin idi nga uso ti cellphone. Naanayas pay mat ti panagdinamikan ni Leo iti sumagmamano abulan manang. Ngam iti agbaybayagan addan nadlaw ko ken kuana. Apay nga lang asumangpet. Rabiin Kat nagapo nga rin iti trabaho. Apay, ada problema? Ha? Apay kastamot dun ti panagsasaom kanyak, Leo. Kasano, makapabuisit ka. Ultimo dagiti tarakon tangason agtatauldan. Tamabuisit damot ken ka. Nabambanog ti tao agtrabaho kas tapay ti ipasabat mo iti sa sangpat ko. Kaya't mo, tadya ko nagawawid. Unay kamutan, Leo. Siyempre, ekspektarak nga agawid ka adagos kalpasan ti trabaho. Amumot nga gururay kami iti anak mo di ti balay. Katanya nga rin kayat mo. Balay, trabaho aklangan. Saan ka di aday ta ti rumbang? Adan pamilyam, Leo. Kasla ka pa'y lagunggunay abaro. No, Kunam idi nga agurnong ka tapno makapagkalaysata. Nga maapay nga aging gaita. Awan mo tan ti dakdakamatom may papan iti dayta abanag. kasano nga makaurno nga kat nagninamot ti amin nagagatangan dito Dandan di pa nga rin umanay katatayon ti masuswidlok sana. Di mo mat ngamin ipaima kanyak ti sweldom tapno makaurnong ako ma. Anya, naglahin kan. Agtrabaho ka mo't ano kayat mo ti maadaan iti kwarta. No kayat mo ti makaurnong. Hanggang dahito ti ibagak kan ka, Vina. Di mo namnamaan nga ikalay sa kapay. Anya? Makapauma ka din na. Nalaos ti babawi ka nang itakder kan ka, Vina. Nalaos ti pa nagbabawi. Talaga nagbalimon anamin pinsan ni Leo. Saanan ang matungpal dagiti ing karina idi kadatatan. Kumusta nga tamot ang dagiti dadakkel ko? Awan pulusan ti damag ko kadakwada. Manipod imay kami diti Bagyo. Di mo't ngamin kayat ni Leo nga gawid kami kumamot iti lugar mi. Kunak na makatulong ang kadatatang. Uray adan kadundanak. Umjak mo't maaramid, tanagrigat mo't tibiyag mi di ti Bagyo. Sakit, sa bali pa yun ti mapaspasama kita, tanagbaliwan ni Leo. Rimwaron ti pudpud no aburik na. Kaya rigak pa ikit di ti bambanti nga agururay laang dito idagos mi iti anyaman asumaro na mapasama kiti panagbiag mi. Kasladya kon maanausan ni Leo. Amok nga awan namnamak anasaya at amasakbayan mi iti anak ko iti danana. Amang ano manayunan la ti anak mi, no ibantay ko ti bagikan kwa na. Idin to ta imparupanan kanyak, analaos ti babawi na anang itakder kanyak.
Tsak kayatan nga damanan mairaman itirigat ang mapaspasaran mi ita. Iso ati kasayatan nga aramidak. Kasaritak tinagayom ko akaruba mi. Barang matulungan na ak. Awan pulos kwarta ngay igamhak. Iso ano jak agaramid iti pamuspusan. Tung palbiagan nga agrigrigat kami ti anak ko. Iti dan na ti irresponsable nga ama na. Tatang, ada kami. Si kakadi nga agpaisobe na. Wen tatang, siyak nga rod. Ada kami ti anak ko. Ay na, nabayagan nga awan damag mi kada kayo ka ni Leo anak ko. Sipod pimanaw kayo, di kayo matan nagpakpakita. Pasensya kayong tatang. Nagado ngamin iti saan aninamnama na pasamak. Kasta ka day. Hanggang maapay nga ada kayo lang iti anak mo ti Simbang Pait. Ayan na ngay ni Leo. Pinanawan min tatang. Anya? Diakon makaanos iti dan nana. Kakaasi kami iti anak ko iti dan nana. Kalaat ang nagbaliw. Kat binaybayan na kamin. Kinapudno na. Nagpatulong ak lang iti kaaruba mi. Iso nakaawid kami ditoy. Iso dati nang ti pagplete mi tatang. Kasta ka day. Ay, tinasaya at umunod ka pa'y anak ko. Dito'y unag nga ituloy tati agsarita. Anyan, nagalaskat gaya muntaramid na dyan lalaki. Kunak no nasaya ti kasasaad di bagyo. Iso analipatan na kamin. Ngam kastamat gayam tinapasamak anak ko. Amo ti Diyos, no kasano ti ayat ko ang makapasyar dito'y tatang. Ngam saan nga ipalubos ni Leo. Ay, wan gayam tatang. Ayan ni nanang. Apoy ajak na danon diti balay. Pina anak, no ado tinapasaran nyo nga agi nasipod imadayo kayo diti lugar tayo. Ado lang tinapasamak dito'y adi mo amaw. Tatang? Nabayagan na idalit ti inam sipod imadayo kayon. Kanayon na kaiti abirukan. Anya? Nanipod awanan damag mikan ka. Nang rugimot din asaan anang nangan iti husto ti inam. Aging ka na idalit. Kinasaritak dagiti kakabagyan ni Leo ditoy. Tapno mabirukan da kayo. Ngum ultimo dagiti kabagyan na ijibagyo kat di da kano ammo. No sa dino ti imakaran nyo kan ni Leo. Impanaw na kami ngamin iti ayan dagiti kakabagyan na ijibagyo tatang. Tapno maaramid na ti kayat na nga awan ti mangiparit. Isumot lagayam. Ala, umay ka anak ko. Kasaritak dagiti kakabsat mo tao awiranda pay laang ti kaanakanda. Mapanta itaayan ni nanang mo. Tatang, apayat, dito'y sementeryo tinangipanan nyo kanyak. Kaya't mo makita ti inam saan ka di. At day tati pansyon ni nanang mo. Mano abulanin, manipod na itabon. Saan?
Sana po no day ti makit-kita. Pimusay da di ina matinagan mo ti isawsawang na, Vina. Ipatpatag na kaunay da dinanang mo. Sika ti binirberok na aging kay ti kaudyanan nga angas na. Nahanan ko. Aboy ang pinanawan na kami. Aboy ang di na kinuray, nanang. Vina, anak. Pagawasan nagnanang. Diyag na gayatan tinapasamak. Nahanang ko. Vina, anak. Anya nga ti planom ita. Agnaid kami dito iti anak ko, tatang. Di ako nagsublipay ka ni Leo. Total, imparupanan kanyak analaos ti babawi na anang itakder kanyak. Imbaga na pa yan adin akon kayat nga ikalaysa. Dahil iti pagbutbut ngan unay day dinanang mo ang mapasamak kan ka anak ko. Iso akapampanaw yu pa'y laidi dito'y lugar tayo. Kinasarita na kaun asaan ka no arumbang tinagbalin a desisyon may. Tatang, Kinapudno na anak. Paspasapul na kayo idi kanyak. Iso na lang ta nagbalin ato bang ti kinarigat ti biag tayo. Iso adjakon na aramid ti daw na. agbababawi ak matatang. Gapo iti kinasukir ko iti. Iso akas to iti napasamak kanyak. Ubing ka pa'y anak ko. At daapay panawon tapno ilintig mo dagiti bidot mo. Nangruna ita. Taadan anak mo arumbangay sa ganaam itinapintas ang masakbayan. Wan tatang, manipod ita. Mga barwanan akon. Kat babaan day ta iti tulong nyo. Tulungan dak amang rugi tatang. Kat ikarik adi kay tubaybayan ka dagiti kakabsat ko. Vina, siyak ti amam anak ko. Kat mamati ak ano si bibiyag paylaang day tinanang mo. Sigurado akas to'y mutlaang ti kayat na amapasamak. Kanayon ko ay kararag asapay kumataagdadan na tayo mutlaangan. Nang ro na itataawanan day dinanang yaw. Wan tatang, agdadan na tayo manan. Agsapol ak iti trabaho, tapno makarugi tayo manan asang kapamilya. Agtitinulong tayo, tatang. Nasaam tinagbanagak iti isusurot ko iti ama ti anak ko manang Emmy. Ngam nasasaam man gaya man ti sinang petak a kinapudno iti panagsublik iti lugar mi. Nupay kasta, masapol nga agbalinak anatibker. Tamay saket nga ruden nga ina iti naganos nga edad ko. Manipod idi, saan kamin ang nagsisina kadatatang kan kadagiti inaudi a kakabsat ko manang. Napagasatan akmet ang nakasapol iti natalgad at trabaho iti matlaeng lugar mi. Iso asinay sayaat ko.
Kan inanadak ti simangbay kanyak nga oportunidad, kat nagbalin daytoy adakkel at tulong iti pamilyami. Awan mo ten pulos damag ko kan ni Leo manipod nagsubliak iti lugar mi manang. Iso akagiddan ti pananglitop ko iti amin a nagkurangak iti pamilyak, ti panagbalin ko met a single mom. Gapo siguro ta nagbalin akarit kanyak ti amin a napasarak. Kan gapo matlaangan iti panarabay ti Diyos manang Emmy, na ikagumaak a naisakad ti amin, babaan iti panagsalukag ko. Natulungak dagiti kakabsat ko iti panagadalda, kat napasaya at may ti panagbiag mi, apaman a nakasarak dan iti trabaho da. Ultimo ti anak ko manang kat nakaturpos meten iti kolehyo, kat madamaitan nga ag-grave review para iti board exam. Si bibiyag pay laang ni tatang, nupay nakapsutan, taagsalog meten ti pigsana. Ngamkas na ikarik idi, aramidak ti amin para kenkwana, barang babaen iti kasta kat masulnitak ti amin a nagkurangak, karamanan ti para kuma iti daydi inak. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Vina. Vina, pagayam ko, nagbalin man a nasalimuot ti padas mo, idi kabambanwagam, na ikagumaamot analitupan ti amin, idi nakaamiriskan. Sayang laeng, taawanan day di inam kadagidi agundaway, kat di na nakita pa'y ti panagbaliw mo, kan panangilintag mo iti nagbiddotam. Ngamkas iti nakunamon, inramraman mon day di inam iti nalaos apan nga sikasong iti amam. Maragsa ka na kiti panagbaligim anang ilintag iti amin pagayam ko. Kat sapay la kuma, taagtultuloy yan dayta, aginggat ingana. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan arwel, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak an ayat amang tartarabay, kadagiti padas nga ingkay idram-drama. Ilingad na klaangan itinagan arwel manang. Agnanaad kami iti pamilyak iti may sa probinsya dito'y Cordillera. Makunak a medyo nasaliwanwan mo't ti panagbiag mi manang, gaputa damot makuna asanikwa dagiti dadakkel mi, nga iso ti pagtataudan ti pagbibiag ti pamilyami. Adda nga mintalon ken umami nga iso ti as-asikasuan ni tatang ko, kat siyak ti katulungan na. Addan pamilya ti may sa akabsat ko, kat siyak ti nabati iti puder dagiti dadakkel ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nanang, ayan ni tatang. Ay nanak ko, dapan manan ay ti ayan ti umatayo iji bantay. Anya? Kunakmot nga ibagana kanyak numapan ijay tapno kuyugag. Imbagak ba't kan kwa na day tagam natangkan ba't ti ulo na? Kabailan na pa'y kanuti mapad nga agmay-may sa. Unangam kabailan na nga rod nga imatan dagiti napan na burasan amula iji bantay. O nailakat ang nagtangkan ti ulo ni tatang na ya. Apay, di ka pala naruam iti amam anak ko. Sigod mo takas na ti ugali na sana ya. Nanang, ngamlakayan ni tatang. Isongarot nga daak dito, itap na da katulungan na. Tinasaya at kasaritam tulaang nga nitut sumangpot. Tano siyak laang ti magibagbaga. Di nakpulos denggan di amayaw.
simangpat kayong tatang. Napan kayo man gaya medyo bantayan. Ay, wala. Kailala na iti bunga ti kayo ijay ang mabalin aburasan. Isupay ang maiyawid dito'y balay. Kimbagakmat kada kayo ano mapan kayo uji bantay, ibagayo kanyak tapno makaduan kayo. Ay, kat kabalak pa'y, Mart. Apay ay pagdanagan dak. Sapay nagdagsan dagiti imot siya naggapoy di uma. Kakaiso na nga daak pa'y lang mo't itisidong yo tatang. Di siya ti katulungan nyo. Day kakit nga raon, anak. Apay, kanayon lata namang namnama kami kan ka. Kasanaw no mga sawa kan taon. Ni tatang, apay ayaday tati pampanunutin nyo. Awan tupay nobyak. Kasana mga sawak ako nayaw. Amom nga raon. Kun may sarwail, pampanunutak mo ti masakbayam. Narigat mo't nga agbaak ka, anak ka. Kasanaw no lumakay kan taon. Kun may saan mi mo't amay pa ay kun ninanang mo ti pakaragsakam, anak ka. Tatang, no dumtang to dayta, di nasayaat. Ngam no ita, di yu pa'y lapampanunutan dayta abanag. Nakasarita na kakadin dyan anak mo, lakay. Wan, nagsarita ka may napamanasim mang putak manipod di uma. No nagtangkan tumat nga min ti ulom, imbagak lang arudin nga agpakadwa ka kinkwana. Apay kat kapaglak mo ti mapan iji uma. Kun saan ka kanay namang namnama iji anak mo. Masapol, anak kasagana ta. Anya ti amaw no mga sawan taon. Di awan tumutlangan ti kadkadwata. Apay, namnamaan pa'y aya mga asawa pa'y. Ay nabayag ko man ano talaga kayat na. Di ka katagyaman tasan ang asawa at nakadwata iti panagbakat kan panaglakay mo. Sabala talaga ti panagpampanunot mo matabakbaktan. Apay, maitod mo nga ron ti pagragsakan ni Ruel. Sika ti sabale ti panagpampanunot na laklakayan. Hay, diya kamukon ka. Ala, ingkag di gusaw, tamangan tay tumutag. Da kayo matading ko. Wan manong, umay kami man mangyag iti naapit medyo farm, isupay nga abas tuyo kada nanang. Nagsayatan nga din ko. Ay, ni bayaw ngay. Ayan na. At dadakan ni tatang iti likod ti balay. At damo ti pakpakita ni tatang kanila kay ko. Kasta ya. Ay na, naimbag kayo pa adin ko. Tanasayatan ti biyagyo. At dalang arudon negosyo yo. At dapay farm yo apagpaspasyaran nyo tunggal sa badaw. Masapol nga agsalukag kami manong. Amumot nga agpapada nga agad-adal dagiti kakaanakam. Dakkel ti gastos da. Kastaya ading. Wan manong. Talaga nga min adi mo amo, tawan mo't pamilyam abibiyagam. Ang aguray ka man manong. Talaga ka din awan planom ang mga asawa. Aglaklakay ka kadilatan dito'y sidong dananang kantatang. Ay nading, awan sa amutin ti mga yat kanyak. At amo dyan naram ko idi ang naksanggasat tadi nakmut kinayat. Katpadasam manan kumita kan dito'y baryo tayo iti mabalin mo nga sawaan. Tong palbiyakit din adananang kantatang latan ti pagserserbyam. Panunutom mo't ti masakbayam manong. Wan ka di ading. Sapay ko mga roda, taadan to dumawi. Addan to, Manong Ruel. Ama ano datatang mati pampanunutom ngamin, iso adi ka mga asawa. Si bibiyag na pa'y matadwa. Kabaulandan ti bagbagida. Kan may sa, di tayo mo't baybayan ida. Iso ap panawanan, tapno mga asawa kamutan, Manong Ruel.
Jean akabsat ko timang dagdagdag kanyak ang mga sawan manang Emmy. Mapampanunot ko matket di dayta, ngem ruming bautiriknak, apa nangyali kakadagiti dadakkel ko, taawanan ti kadkadwada no mga sawak maten. Dayta ti rason no apay nga addaak pay laeng iti puder dagiti naganak ko manang. Ngam gapo iti kanayon nga ibagada asaan da kanumet ama ited ti paglagsakak, jak nga rod linapdan ti pusok nga agayat iti may kadwa agundaway. At danam amok a babae manipod kabangiba nga ili, may sa a healthcare worker amasansan amapan kadagiti barangay para iti advokasya da para iti salunat. Balo nga dan anak, ngam isuti na magpitik iti pusok. Nagbalin kami anasinged, aging ga idinagaramak kat inaklon nakmet. Isu na laeng tainlimad mi iti pamilyak ti kaaddat relasyon mi, taamken na nga amangan no saan amagustuan dagiti naganak ko, gapu iti kasasaad na. Imanugot akmet nga ilimad mi ti relasyon mi manang, ngam idi agangay, kinasaritak dagiti dadakkel ko, tanapagnomwan mi idin iti nobya nga agkalay sa kamin. Na ko nang maibagam ka na kami kaninanang mo, Ruel. Huwag nga agpaisaw, kasla importante unay day ta ibagam anak ko. Importante talaga nanang, tatang. Katsapay la ko ma, tasuportaran dak iti dayto a desisyon ko. Anya nga min day ta aya. Nanang, tatang, mga sawa kon. Anya, mga sawa ka kuna. Puno ka di day nga ibagbagam, Ruel. Di mo tawan pa'y nobyam. Pakawanan dak ko matatang, nanang. Ngam inlimad ko nga minti kaaddan ti kaayan ayat ko. Ni, awan mo't problema kat iti day ta anak ko. Mas dawak no apay naghilimod ka kit din. Kat, asino ngay mo tinubiam, Ruel? Asino ti asawaam anak ko? Ni Lili nanang. Diyan ngay taga-kabangibang nga ilay. Lili at taga-kabangibang nga ili kunam. Ay, bakit? Amam ka di dakdakamatan to anak mo? Aguray ka. Ti kadidakdakamatom alilay. Kat nililay nga umay pumaspasyar dito'y balay, tunggal umay dito'y lugar tayo. Wan nanang. Ay sos, kasano na pasabak da ita? Kat jak mo't pulos nadlaw nga dagayam relasyon nyo adwa. Jak to pa'y nadlaw anagaram kakenkwana. Ay, aguray kayo man. Ruel, di ka dilili adakdakamatam kat jay balo nga adaanak na kan bakbakit ngamsi ka? Wan tatang. Naina, isaw ti asawaam. Wan nanang. Kat mindag kalay sa iti kabitan na panawan. Kat kasanon dagiti anak na ngay. Kaya't da ka day ang makiasawa man nandiya inada. Kaya't da tatang. Kinapudno na. Nakasarita midan kat imanugot damit. Katanya nga ron ngay ti maaramid no iso ti kayat mo anak ka. Saan aya bakit? Kuha. Amok akali kaguman yung mo ti pagragsakak nanang. Tatang. Isa ang masapol ang maplanon ti amin, tap na agkalay sa kami matan kan ni Lili. Na yan di anak mo. Di pa'y nagpampanunot. Kasla maaw-awanan iti babae. Nay, pagkunaamat bakit? Apay, kaya't mo nga rod at asawaan di anak takat balaw nga danak na. Kantaga kabangibang pa'y nga ilay.
Katanya ko matidakas lalo iso mo tinakariklaan na iti ayat. Ay, durbab ka talaga laklakayan. Ah, Hapay, di ka agpampanunaw. Jay tedda ti asino laditan alalaki ti asawaan ni Ruel. Sanan to biyagan dagiti anak day di abalaw. bakit? Kan amom ka day, no anya ti mapasamak no mga sawan ni Ruel. Ah, Awan ton kadkadwata tito'y balay. Ta sigurado nga ijay balay day jay abalaw ti pagnaudanda. Kasanaw no lakay kan bakit tauna yan. Asinon tao ti mga sikaso kadata. Kasanaw no agpadatan ton nga agkabaw. Di agsinsin ni bugtan tulaangan iti isbuta. Tawan mo't tan mang tartaripato kadata. nay. Kaslag pa iso day tangay bagbagam bakit? Agpaiso talaga. Iso ano siyak ti sika. Saan ka nga umanugot ang mga asawa pa'y ni Ruel? Nadanon na batlaang ang tikas di nga edad na. Di saanan ang mga asawa. Agyan latan dito'y poderta. Aginggat-ingga na. Agpaiso, Manong Ruel? Mga asawa kan? Wanading. Asino nga'y matinagasat ang mga asawa, Manong? Ni Lily. Diyan ngay balo at agakabangibang nga ili. Jay pasaray dumawas dito'y balay nga daimot na para kadatatang no adda dito'y lugar tayo, Manong? Wanading. Diyan health worker. Naglaing kayon ang nagilimod, Manong. Awan pa'y nakadlaw kada kami nga dagayam relasyon niyo. Pasaray agsasango tayo pa'y numaira na apumasyar kami dito'y balay. Talaga ngamin nga inlimod mi ading ko. Agama kami ni Lily nga amangan no di da kayat tabalukot nga rod kan anak na. Anya ko mahangay ti dakas na, Manong. Katawan mo't asawa na. Kat, anya ngay mo't ti ko nadatatang nanang. Imanugot na matading. Sa bagay, kanayon mo't nga ibagada ide, adi damot ka no maipa iti pagragsakak. Iso siguro ngay manugot da Kablaawan ka, Manong. Alang arudon. Planuin yun ti amin. Tapno makapagkalay sa kayon. Saan kayon nga umububing? Napartak alumabas ti aldaw. Di yu sayangan ti kanituyo. Agyaman na kading tamaawatan nak. Di kagdanag, Manong. Inton agkalay sa kayo. Kukwak to amin ama parte. Ha? Baboy kas kadakalding di tano iso. Na. Ado ti tarakan mo iti farm, Manong. Tulungan kanto iti isagana yo. Ay dakila pagyamanak kan kaday taa ading. Apay ngay kakalaang asumangput alaklakayan. Rabiin. Nabartag ka. Yan ito pagkisam. Nabartagak nga raw. Tanaginumag kita ayan ni kabagays. Nambaram ang naginaw. Sapay na bayagan adi ka nagininom. Kaya ko nga raw na iliw-liwag ti sakit. Tinakam ko. Bakit? May papan itay? May papan kinirwal. Ramiris ko punuti ko na. Ang kakaasin tang agpaisun ng mga sawa bayan. Iso at Tiyakon umanog
No puede, Senyor Juez. Lakay. Rito pa ni kabangis ko kung nanadyak ka no ipalobos sa mga sawa pa ni Ruel. Awan to ka na tikat kadwata. Kat saan ka kumaan nagbarbartek Ibagamkan ko na day ta desisyon mo. Yan na yata katungtungik man. Enton bigat to, ta sigurado ang nakaturog day jayan, ta adalamad ti rabi ay. Iso adi ka umariwawa. Basta ipatangkan mo adi mon kayat ang mga sawa pay. Period. Awan to ti maaramidan na. No di mo kayat ang mga sawa. Apolos asimken iti isip ko akalaat nga agbaliw ti desisyon dagiti dadakkel ko manang Emmy. Takas iti imunan a naibagak nagsammakedak iti panang dagdag kanyak ang mga sawa ta saan da kanukat nga rod a maipaay ti pagragsakak. Gaputa na ipudnukon kadagiti dadakkel ko ti maipapan kada kami iti balo a kaayan-ayat ko ken kunadamet nga awan ti parikot. Nagplano kami nga ruden maipapan iti panagkalay sami. Iti banag ko, jak pulos pinanunot a maaddaan iti tubeng ti panangasawa. Tamalaksid nga addan edad ko, mamati akpay nga agbalin a nasaya at ti panagdan nami iti kaayan-ayat ko. Dimteng nga rod ti gundaway a kinasaritak ti amak, maipapan iti panangdanon mi kuman iti kaayan-ayat ko. Tatang, kidawag kumadanonan tayo ti kaayan-ayat ko tapno mapagsasaritaan ng ti may papaniti panagkasarmi. Ay ibagam iti dadya abalaw sumapulangan iti sabale ang mga sawa kankwana. Ha? Anya? Ani, di mo't imanugot kayo nga ikalaysak ni Lili, tatang. Saan ikan? Nagbaliwan ti panunot ka. Saan mo nga asawa na dya babae? Nasaysayat na talinad kalatan abaraw iti tong palbiag mau. Nang tatang... Nangagmuti pang ngadang ko, Ruel. Katjak kaya tatubngaran na. Apay aya, anatinaknakan mo ta kalata na panunot mo ti mga sawa? Iti pa'y may sawa abalaw nga daan nakla. Tatang, di mo't na kayo tinagko na idi-adiyo mo't may pa iti pagragsakak. Iso kaya't yung mga sawaak. Pakaragsakak mo ti maddaan iti bukod ko pamilya, tatang. Kasano aktulangan, nulumakaya kon. Kasapulak mo tati katakunay-nay ko iti biyag. Ay, adula amin day ka? Kada kami mo't kanila ng wakad kadwam. Apay, talaga kain sukat na kami iti dadya abalaw. Kasano kami tulangan ngay, no bakit kanila kay kami una yun kanila ng ba? Asino pa yung ngay, iti mga sikaso kada kami. Tatang, diyo pa'y kaya tadwa kami ton iti asawak ang mga sikaso kada kayo kan ninanang. Kahit asinon tupay nga di kadwa ka mga sikaso ijay uma. Alaman. Asino ti kadwa ka mang tarakan kadang iti dingwan. No panawan na kaming tumatan, Ruel. Saan kayo matapanawan, tatang? Ada aklat tamot amang kitkita kada kayo. Iso na lang ata saanan adito'y balay ti pag naidakta dan tukot nga rod asawa kon. Makitam, di pumanaw ka na talaga. Nagsayaatan, tada dya babae kitin ti asikaswam, imbes asyak nga amam, da kami iti inam. Tatang, napigsa kayo pa'y matlaan ka ni nanang.
Kabailan nyo pa yung asikaswan ti maysa kan maysa. Gado malataan o adaka di tao. Nabayag mo ten na panahon na nagsarbiyak kada kayo tatang. Panahon mo ten atap no panunutag ti masakbayak. Ay na, nakarkaro nga awan ti masakbayam iti panangasawam Ruel. Isungag ba kalangay? Agtalinaad kalatan iti poderme kan ninanang mau. Naimbag man ta nakapasyar kayo dito'y balay, nanang. Wan, tadarantak ka da kayo ka ni Marco nga asawam. Anya ka diday ta, nanang. Kasarita yu man ni Manong yaw. Mga asawa ka nung aminin kun ana. Wan ka nung arod, nanang. O di nasayaat, tapno dan tumatan bukod na pamilya. Ha? Anya nasayaat? Dayjay abalaw ti asawaan na. At dapay anak na. Hay saus, kasla na nga lalaang iti bato nga intok-tok na iti ulo na. Ni, apay ngay akastamot ti ibagbagayo, nanang. Kunak man no immanugot kayo, takastamot ti kuna ni Manong iti naudi pa nagsarita me. Kunak pay nga rod ada kamin kan ni Marco ti makaamu kadag iti maparti adingwan ama isagana into nagkalaysa. Ay so matlagayam anaturod takastamot gayam ti imbagbagap. Ha! Kasano kaminto ngayon ka ni Tatang Mau no mga sawan taot katawanan ijabalay. Di pa'y kat kakaasi kaminto na iti amayaw. Apay mat ako nayo akakaasi kayon ton. Saan da kayo mat abaybayan saan ka di? Kanayon mat nga da kami no da kasapulan nyo ni Tatang. Ay uray pa ay. Sa balilaang jadda ka na yun kadwame ijabalay. Nanang, ikan nyo mo't iti waya-waya ni Manong. Panawon mo't ten, tapno maadaanan iti bukod na pamilya. Ha! Tekonam, kaya't natimang liklik iti obligasyon na kada kami ni Tatang Mau. Dayta, ti agdadata, akinapudnaw. Apay nga itakalaan tatang. Rabiin. Itay pa yung urayan na kaninanang. Sapay na bartak kayo manin. Rapanak man iti ayan ti kumpare. Tapno, may liwliwag ko. Ti sakit, tinakam ko kan ka. Iso ka nagbartak kayo. Wala, tapno, malipatag. Ti sakit, tinakam ko. Ay na, awan mo, Ruel. Di na kami ipatpatag kanina ng bawta. Kaya na kami napanawan. Saan na punto na ito ipagbagayo tatang? Kanya kita sanag. Kakaasa kami taon kanina ng bawta. Tatang, saan lang ang sakta anak yun? Adapay na anin ko ajin. Di na kayo matbaybayan. Na masakit kayo, umay na kayo pa'y sukunan ita asawa na dito'y bayan. Tap na may padoktor kayo lahat. Mawar, talaga kita nagpalawakan. Nalipat na mo, nagitirikat mikan kay Tina, manipod na ipasagay ka. Awan utang mo na ipag-anak ka mga anak. Dito, titandaan na Maruel, ha? Parasam di mga sawat ang makita mo niya taramitan. Parasam lang, Ruel.
kanak mo ni tatang. Manong, Adaal daw ang nasaya ti pakpakita na kanyak. Adamot siya daw kagurgura na. Kat kanayon nak nga ungungtan nga awan gapgapuna. kunam imanugot dan, idi kinasaritam idakan ni nanang. Katuan mo ngam ni nanang iti ti saan na nagsasaw. Basta dinamag na lang no asino ka no tinobyak. E din baga ka ni Lily, saan mo na nagtagtagari? Ay, amuklatan manong. Naarasaasan manen ni nanang ni tatang. Na-impluensyaan namanen. Kasta mo ti atap ko ading. Takilat mo na nagbalo iti pangadang ni tatang. E din baga ka mapanmin danunan ni Lily. Hanya kita ramidag. Amangan na maupay kanya akong ni Lily. Manong, nahustuan kan iti edad. Saan kan nga ubing abasit ang mabalinda adiktaran. Aramidem, noon niya ti amom ahusto. Ading, Pudnot ako na, manong. No di ka pala agtignay, ang mga no agbabawin tumutan ni Lily. Itaray mo nga minan, manong. anya? Esos, amangan na niya taramidan ni tatang. Sapay muna na yan ti balay dalili. Amangan numapan na kami rautan ni Jay. Apay, imbagak aya ang makipagnaid ka iji balay dalili no agtaray kayo. Talaga mapan nakarautan no iji di pagtali na edan nyo. Ading, Mapan kayo iti adayo a lugar. Kas kuma iji bagyo. Ingkay aghani munen, sakbay ti kalay sayo. Awan tumot la ti maaramidan dan no nagden na kayon. Di mo panunutan ni tatang. Adamot ni nanang. Nakapigpig saan tupay. Kabailan na pa'y atari patuan ni tatang. sa bagay ading. Makapaspasog nudak nga rod, idi na pan iji balay ni nanang. Kunamlan awan mo tinaaramidan mi nga agasawa. Idin to tano adda kasapulan da, adda kami adagos. Saan aya nga idi nagsakit ni tatang kat sinukon mi pa'y nga impa ospital. Na-confine. Asino titimulong iti gastos. Saan aya ada kami? Ngamnog sasao ni nanang, kaslaawan apulos na aramidan mi nga agasawa. Isong na mababay na kada kayo. Nang runa kan ni Bayaw Marco. Nakasingsingput a tao. Umapalakto pa'y kan kamanong. Taitiday tang edad mo, katlaplap danda ka paylaang ang mga sawa. Idin to tasyak idi. Manulati tawen ko, idi napan kinasarita ni Marco ida, tapno agkalay sa kamin. Arig na impadawat da, manugot da adagos. Nalagip mo manday tanading. Ibagbagak laang mo't nakastamot at talaga ti inaramid da idi. Babae akpay manong, idin to tasi ka, lalaki ka, ngam na palalo ti pananglapod da kan ka mga sawa. Ngarod Alam nga tapag saritaan mi anay bagday taken ni Lily, ading. Saan yun apagsaritaan manong? Agtaray kayo kit din. Uray kitaam. Awan tumot la ti maaramidan da no di ti umanugot. Lakay kan manong. Saan mo asayangan day taagundaway? Gapula ang kadananang kantatang. Mga sawa kakit din, Manong Ruel. Nalawlawagan ti panunot ko, iti daydi nga imbaga kanyak ti kabsat ko manang Emmy. Amok nga damot la kanyak ti solusyon ti parikot ko. Ngamkas may nga anak,
Medyo makonsensya akmet amang panaw latan kadagiti dadakkel ko. Tilaeng pagyamyamanak ket agpada a napigsa dagiti dadakkel ko. Isu nga amok akabaelan da pay nga asikaswen ti maysa ken maysa. Ken adda kami met nga agkabsat akanayon a nakatarabay kadakwada. Isu abiddot jay bagbagada akakaasidanton inton agsalugen ti pigsada. Apaman a kinasaritak ti kaayan-ayat ko, nariknak nga adda pa nagdwa-dwana. Apaman a naibagakken kwa na ti sitwasyon, ngem napaanugot ko metlaeng, isu nga immadayo kami, kat nagden na kami iti sumagmamano abulan, iti lugar asaan nga ammo dagiti dadakkel ko. Nalaus kano ti sanuong dagiti dadakkel ko, kadagidi agundaway, sigun iti kabsat ko manang. Ngem apaman anadlaw na amayaten ti kasasaad dagiti dadakkel mi, inyawag na adagos kanyak, kat isumeten day dinapan mi yaamo kadakwada, kat natinong nga rod ti kalay sami. Napagasatan kami paymet anaadaan iti maysa nga anak, iti laksid nga inauna kanyak ti inasawak manang. Isu nga ita, ti anak mi ti liwliwad a tatang kenanang ko, kat pakaragsakak unay. Nasaya at tilinangan mi amin asang kapamilya. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Ruel. Pagayam ko a Ruel, makapaliwliwaman to'y ingkain sa laysay apadas mo. Kinapudno na, italaang nga adda na amwak at ilalaki nga anak, katlapdan dagiti naganak ang mga sawa. Kadawyan ngamin a babae ti lapdan dagiti naganak ang mga sawa, ta babae ti masansan a katulungan kadagiti trabaho ito nagtibalay ken panangasikaso kadagiti naganak. Isu amarayray awak kabayatan abas basaet ti surat mo. Ngamket di nagustuak ti naudi apaset na. Hustumat ngamin ti rason mo. Saan arumbang alapdan da ka mga asawa, tanasay-saya at payket di, nudwa kayunton ang mga sikaso kadakwada. Naimbaglaengen tanawada met ti panunot ti kabsat mo, nga isu tinang balakad ken ka iti aramidan nyo, tapno awanan ti tubeng ti panagragsakyo iti nagbalin nga asawam. Basta ti kanayon a panunutem, saan atubeng ti edad, wenno kasasaad iti biag, itinagan ni ayat. Ti importante kat agpinpin natag kayo. Awan ti ikuspilyo, ken amuyo no anya ti responsibilidad yo kadagiti dadakkelyo. Kastametten kadagiti anak ti asawam, iti immuna nga asawa na. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan ang mic, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat ana ayat amang tartarabay kadagiti uploads yo iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klangan manang itinagan amay, kat itiagdama, adak dito'y Canada. Mano atawan pala ang agtrab-trabaho ak dito'y manang, nga makunak anatun uy kon dagiti arapaap ko iti biyag. Nasaya at ti kasasaad ko dito'y, taadda na pintas ken natalgad at trabaho. Gapo iti dayta, naipaayakon iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko dita Pilipinas. Nakapagsurata, takayat kumot nga ibinglay ti padas ko, anam na maag a makaipaay adal, kan inspirasyon kadagiti padak anaayat adumdumngag. Sapay la kumamanang, tamapagasatan met a maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi umadanin ti panagturpos ko, iti kolehyo.
dandanin ti graduation tayo. Kamaudyanan na, makaturpos tamot laangan. Wen nga Rodana. Kat maragsakan ak unay, tamarugyan ta na buklan dagiti arapaapta. Agpaisot ako na, Mike. Wan gayam, patuluyam ka diti planom nga agabroad. Wandana, talaga kayat ko ta agabrod. Dakdak ultimat gadak ejay. Kat sigurado, nalaklaka ka makaurnong adagos para iti masakbayan ta. Apay, di mo kaya tagtrabaho pa nga umuna dito Pilipinas? Saan ka di mas safe dito'y? Ngam tagtrabaho iji balasiw taaw? Wan matkit di Ngamkas na ko nakon. Nalaklaka ta agurnong iji balasiw taaw. Amo mat na masapol a suportarak mat lang damamangkan papangko. Sigurado ka talagan iti day ta desisyon mo? Saan analakat yung trabaho iji abroad ko namsa? Kasla nakabutbutang ngamin ti mayadayo iti pamilya. Amok day tanana. Kansan lang mo't para kada mamangkan papang day itong aramidak. Para kang kamot lang. Isong amok anarigat ta talaga. Ngam nadara pa mo iti biyag. Masapol nagsakripisyo ka. Ket namnamahal ka kasta kamat kuma. Sapay la ko mata maawatan dak. Taparang mo't lakadakwada. Kan para iti masakbayan tati pampanunutak. Nukas ta ti planom, suportaran ka. Amumot nga dakla ang dito akanayon ang nakasuporta, iti anyaman a planom iti biyag. Basta agsingsingpot kanto ijaya, nukas pangarigan mapagasatan ka makapan. Agyamanak. Talaga asabali tirig na. Naamong nga dati nakasuporta kan ka. Amumot apatpatgan ka unay, Mike. Isa apalugodak amin na kayat mo. Nga masapol na panunutam ana imbag. Wanda na. Ngam dahito yung amiti makitkita kawagas. Tap na makatulong ak iti pamilyak. Ken tap na makapagrugitan. Para iti nasaysaya ato abiyag ta into nagkalaysatan. Amok dayta. Kat bilibak iti kasta ka panunutam. Amok ka nasaya at ti intensyon mo. Iso ang mapasamak to amin at tartari gagayam. Mike, dandanin ti graduation mo. Ano nga iti planom kalpasan ti panaggraduar mo? Siguraduam ana nga to dagiti grades mo anak ko. Tapno makasarat kanto iti nasaya at tatrabaho. Wen mamang. Ngam kinapudno na. Kayat ko taga-abroad. Papang. Mamang. Anya? Agabrod ka kunam? Anya ka di Mike? Saan mo tamasapol nga agabrod ka? Nagado at trabaho dito'y Pilipinas. Kayat ko ngamin napadasan mamang. Dakdakkel namin tiin kami di abroad. No kasta ti planom anak, agurnong kangarod. Tapno may patungpal mo day tangarapap mo. Ay na Mike, awan ti kasigurado ami di abroad. Dito'y kalangan. Ad-ado ti oportunidad dito'y. Nga mamang. Saan nga amin na trabaho dito'y katmangtad iti na nga to asweldo. Tapno makaurnong nga kadagos. Nabibiit mo't lang ti makaurnong ni Jebal Lasiw taaw ti pagtrabahwak. Ay na anak ko, nagado ti amo ka na pa nagtrabaho iti abroad asaan nga imasenso. Dito'y kalatan. At least, kadan na kami pa'y kanipapang mo. Di yung amin maawatan mamang. Talaga akayat ko apadasan. Ay na, amumutan ni mamang mo Mike. Di nalakayat amayadayo ka kada kami. Iso akas tati ibagbagana. Saan mo't nga nanayo na may adayuak no kas pangarigan papang? Mamang? Sige, makambo ka. Ngamkas na kunakod. Saan nga amin nga OFW kat umasenso. Kumusta nga iti panagsarita yu kada mamang mo idirabi Mike? Naibagam ka diti planom nga agabroad, apaman ang makaturpos ka?
Wanda na, naibagakon. Grabe. Kinatawaan na pa ni mamang, hindi naamuan na ti plano kong agabroad. Kaslawan bilib na kanya. Anya? Apay ngay matakas di ti reaksyon ni mamang mo. Diyak manan mo. Ipapilit namin anasaysayat ka no trabaho dito Pilipinas. Makapaliday mo ti kasta. Ni mamang mo kumati kang runaan asumup-suportakan ka. Amangan ka no ngamin no nakarkarong agregat ak ija abroad. Di na ngamin maawatan nga dado ti oportunidad ija balasiw tao. Di kagdanag. No, day tati kayat mo, kat ka ba alam, di ituloy mo ti panggap mo. Agyaman akdana. Talaga nagmetrik na. No adda mamati iti kabailan. Kayan ayat nak, iso ka na yun nakasuportakan ka, Mike. Agyaman ak. Ken kaya't kung amin napanaknakan kadagiti datakkel ko. Akabalak tagbaligi iti biyag. Iti kanito ang makapanakon iti abroad. Congratulations, anak. Kamaudyanan na. Nakaturpos ka matlaangan. Kablaawan ka, Mike. Anak. Agyaman ang papang. Wen kayam papang. Mamang, kaya't ko ayam amo kada kayo ni Dana. Girlfriend ko. Kumusta kayo, ma'am? Sir? Si kagayam ni Dana. Kanayon na ka nga istoryaan kada kami ni Mike. Ay na, nagpintas kamot gayam balasang ko. Naimbag tanam amuda kan iha. Nabayagan ngay bagbagami kan ni Mike ngay surot na kay Jebalay. Ngam, mabain ka kanumat. Pasensya kayo lakuman, ma'am. Kaya't na kami na nakagraduate kami nga agpadpada. Sakbayam amok kada kayo, mamang. Nasingpat matla ka din ni Mike, iha. Ha? Uwan, ma'am. Nakasingsingpot ni Mike. Kan nagagatpay. Kahit nasaya at mata at dan inspirasyon ni Mike. Mike anak, nas ka nalalay ngumpay. Tapnosan mo't nakababayin ka ni Dana akaayan-ayat mo, Wen papang, aramidak ka amin. Tapno nasayato ti masakbayan mi adwa ka ni Dana. Sapay ko ma, taypat-patag mo unay ni Mike Dana. Amom ka di atunggal ibaga na ti plano na, kat kanayon akaraman ka? Kasta ka di, ma'am. Ipatpatag ko unay ni Mike, ma'am. Kat kanayon mi apagsaritaan dagiti plano mi para iti masakbayan. nasaya at mat nga rod no kasta. Amok nga agbaligi kayo nga agpadpada. Agyaman kami papang. Kat ikagumakaton-uyan amin nga arapaap ko para kada kayo. Kastamot ang dagiti arapaap ko para kada kami kan ni Dana. Ipampanakkel ko unay ni Mike, sir. Ma'am, kat amok nga dayo ti madanon na. Tapur sigido kadagiti arapaap na. Kabaalam na ita. Basta agsingsingpet ka akanayon, Mike. Kandi mo lipatan ti kumararag akanayon iti Diyos. Manipod pa idi ubingak,
arapaap kon ti makapanagtrabaho iti balasiw taaw manang Emmy. Adu nga minan dagiti nakitak asim maya at tibiyag ti pamilyada, manipod na panda iti abroad. Adamot dagiti saan anasaya at adamag, nga manumanang. Takas ko na da nga roden, swerte-swerte ti agabroad. Iso ano na pagasatan ka, saan mo asay sayangan dagiti kanito ken oportunidad asumangbay. Awan mo't ket iti problema kanyak, taaramidak ti amin tapno matungpal ti planok iti biag. Suportado nak ti amak, kastamat ti kaayan-ayat ko manang. Ngam no dadduma, kasla maupayak, gaputa agkat katawala ang tiinak no ibagbagak ti panggap ko nga agabroad. Ken mariknak apulos asaan nga umanugot ni mamang, apo manawak, dito'y pagilian tayo. Mike, anak, anya itan ti planom. Agsapulak pa lang ti trabaho ko diti pagilian tayo papang. Tapno makaornungak para iti plano nga agabroad. Anya? Nasaya at no kasta, anak. Nas ka na makaala ka pa iti experience mo dito'y Pilipinas. Wen papang, talaga kasapulan ti panagurnong ko nga umuna. Tapno adanto aramatik nga agabroad. Talaga kayat ko ti makapan iti balasiw taaw. Tapat siya ka nabibita ka makaurnong ijay. Suportado ka iti dayta panggap mo, Mike. Aday ta ka manan iti abroad nga ibagbagam Mike. Ha? Apayaya ka na yun mo apanunutan day ta. Mamang, amok namin adakdakkel ti matgadak ijay. Amok akabailak aparang ayon ti panagbiag tayo, basta maikanak lakit diti oportunidad. Mamin ano aya nga ibagakan ka anak ko. Ado dagiti OFW asaan anapagasatan nga imbasenso. Isungarod ako nakadito'y kalaangan pagilyan tayo. Makadana na kami pa'y pamilyam. Bye-bye am kadila ang dayta anak ta Arsenia. No kasta ti kayat na, suportaran talatan. Ay, diya ka mukan ka, Mike. Basta laglagipam, asaan analaka ti biyagi jay. Wan mamang, jak malipatan dayta, takanayin na dakamatin nyo. Ngam talaga adisidido ak. No talaga aday ti kayat mo, Mike, anak. O sige, agurnong ka nga rod, bayat ti panagtrabahom dito'y pagilian tayo. Wan papang, ikagumak ti makasapul adagos iti trabahok, tapno makaornungak mat adagos. Naawat ako niti kumpanya nagaplayak. Ha? Ay na, congrats Mike. Kunakon ket, maawat ka ijay gaputan na laing ka. Amom, nakita ti nag-interview kanyak. Anang nga nga ti grades ko di pagadalan. Isa amamati ka no, adakkel ti potential ko. Kan may tulong ko iti kumpanya. Kunakon ket aday ta ti bagadaken ka. Apaman a makita dati credentials mo. Agbirbirok na ka no ngamin iti tao ang mapagtalkan. Ken kabailan natin makaadap adagos iti trabaho iti kabitan agundaway. Kabailam day ta, si Kapay. Ikagumakda na. Mabit ka no ti promosyon iti dadya kumpanya. Basta ipakitam ti dedikasyon kan commitment mo iti trabaho. Sigurado ang maragsakan lakit ni dagiti naganak mo iti daytaan na achieve mo. Agasam, nabita pa'y ang nag-graduate at dadagos ang trabaho. Kat dayta ti dakila pagyamanak iti Diyos. Tadi nangag na adagos dagiti kararag ko. Talaga nga min anapas nagka iti tarigagay mo. Naghasat ka talaga, Dana. Adalang araw dan nasingpet ano biyak. Naawat ak pa yan iti trabaho. Sikat talaga.
Papang, mamang, naawat ako niti kumpanya nagaplayak. Adan trabaho. Kung nagtumot analaka kala nga makasapol iti trabaho, anak ko. Wen papang, makaurnong akon para iti panag-abroad ko. Ay na anak ko, nakasarag ka lang arudan iti trabaho. Day tapila pa nag-abroad mo ti pampanunutam. Ngamin, dakdakil to ti maurnong ko mamang. Kat may patungpal ko tinabayagan na plano. Apay aya saan kalatan a makontento di ti pagilyan tayo. Numayat ti trabahom ditoy, apay akalikagawam pay lang ti agabroad. Saan adala ka ti biyag iti abroad kunak manen? Wenen mamang. Ngam para iti masakbayan tayo dito nga aramidak. Jaket at dalatan dito pagilyan tayo. Ajak na tunoy dagiti arapaap ko. Mike, anak. Sigurado mo lang akabaalam no kas pangarigan at dadumtang panubok, anak ko, ha? Ang sapay lang ko mataawan. Naskan nga binyagbalin ka anatibker, ken sana rumbeng ti agdardarasudos, ha? Wen papang, sa ganaak na kita, apaman na may kanak to iti oportunidad ang maka-abroad. Ay, sapay la kuma, tamom ti serserekam, Mike. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo. Apaman anaamon da nakasarakan iti trabaho. Maragsakan daw na idana. Nangruna ni mamang. Taday tati kanayon na nga ibaga kanyak. Makasapol ako may ti trabaho diti pagilyan tayo. Kasta ka di? Wen. Ngam dinadakamat ko ti mapapan iti tarigagay kung agtuloy nga agabrod. Apaman na makaurnungak. Day jay. Nagbaliwad agos timod ni mamang. Ha? Apay ka na tarigagayak pa'y lang ti umadayo. No nasayat ka na umutin ti trabaho ko diti Pilipinas. Talaga sana kayat ni mamang mo nga umadayo ka ah. Ay, huwag nga ron. Nga mapay akas jay. No, daddo ma. Diyak maawatan ni mamang. Imbis sa suportaran nak. Saan met? Kaslawan pa nagtalit na kanyak. Saan mat siguro akas ta Mike? Awatom kadilatan ni mamang mo. Talaga mo takas sa tararamidak. Tilangan mang pagpatib ka riti pakinakam ko. Kat ni papang akanayon ang nakasuporta kanyak. Basta aramidam, no anya ti amom apakaragsakan. Ada akla ang ditoy. Suportaran ka agingkat ka baalak. Basta di ka maawanan itinamnama. Maawatan na kantumat laeng ni mamang mo. Talaga mariribukan ak ni mamang ko, manang Emmy. Jack amo no anya talaga ti makagapo, no apay alapdan naklaunay iti arapaap ko nga agabrod. No pay kasta, saan naklata maawawanan iti namnama. Nang runa, kat adda ti kaayan ayat ko amang supsuporta kanyak. Aging ga nakastrekak iti trabaho manang, kat kasta unay aragsak ko. Tamalaksid sa anak anarigatan ang nagsapol iti trabaho, makaurnungak pa yan iti busbusak nga agabrod, nga iso ti umuna nga agpang, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Aging ga anadanon daytoy akanito. Dana, ada good news ko kan ka. Oh, anya day ta Mike? Amom ka di? Na-promote kiti trabaho.
Ha? Agpaiso, Mike? Wen, kinasarita nak ti boss ko itay. Nakita na kano ti dedikasyon ko iti trabaho. Ken hardworking ak kano. Ay na, maragsakan at para kan ka, Mike. Talaga nga inaramid mo amin na kabailam tapno ma-impress ti boss mo. Ama muna mo tanda na. No sinarot ko ti may sabanag, kaya't ko tagbalin nga excellent iti amin nga ramidak. Amok dayta. Kaya't anya ka no amok. Ang mga nod adon tupay ka no ti oportunidad a sumangbay kanyak. Kaya't tikang runaan ita na promotak. Ngumato pa iti sweldok. Nalaklakan tumanan ti panagurnong ko para iti panagabroad ko. Ay, talaga gayam apatuluyam lata ti agabrod. Ha? Kunak no kontento kan iti trabahom ita diti pagilyan tayo. Dana, amumat na niya tarapap ko. Iso kayat ko latat agabrod. Tapno nabibiita ka makaornong para iti masakbayan ta. Kastamutin para kada papang. Ngam, saan ka di anaragsakan iti madama trabahom ditoy? Na-promote ka pa yan. Kat amok anangat nga tuntupay a posisyon ti maragpat mo, gapo iti pakpakitam a kinalaing mo iti trabahom. Naragsakak dana. Ngam amok nga ado ti oportunidad iti ruwar ti pagilyan tayo. Kaya't ko masigurado ti napintas to masakbayan ta. Diyak namin kahit amarigatan ka ijay, Mike. Di na ko mapagdanagan. Basta agtalik ka kanyak. Amok agbaligi ak dana. Basta di ka kumamaumuma amang suporta kanyak. Mamang, papang, ada napintas nga ipadamag ko kada kayo. Anya day ta, Mike, anak. Ala, ibagamon iho. Magagaranak mo na makaam mo. Napromote ako iti trabaho k mamang. Ngumaton ti sweldok into no may habulan. Ay na, talaga nalaing ka, anak. Makitam. Aday ta, dakdakkel ton ti sweldom anak. Tarigagayam pa'y ka di ti agabrod. Wen mamang, kinapod nuna. Addan nan anay nga ornong ko para iti panag-apply ko. Sakbay pa adim tang ti promotion ko iti kumpanya pagpapaayak. Anya, apay ngamin adi ka pa'y lag-focus iti trabahom ditoy. Amok nga adu ti oportunidad mo ditoy, anak ko. Mamang, nakaikading akon. Talaga kayat ko apadasin tagtrabaho iti balasiw taaw. Arsenya, bye-bye am ni Mike. Arapap na dayta. Iso anasken a suportaran ta ti anak ta. Jack Backlon, apay anas kan nga umadayo. Mamang, maawatan dak ko ma. Para kada tayo ti pampanunutek. Arsenya, apay ayadi mo kaya't asuportaran ni Mike. Arapaap na day, Jay. Jack ngamin kayat nga umadayo ka data ti kakaisuna nga anak ta. Ang mga numarigatan laang iti abroad. Apay ngamin na day ta ti pampanunutam. Bayam apadasen naton uyen ti arapaap na. Jack mo, pampanunutot nga ang mga di nakabailan ijay. Anak ta ni Mike. Ket amuta no anya ti kabailan na. Sana pulos asumuko day jay nang runa no may panggap iti arapaap na. Amok na ita. Nga masapul nga aganad no kas pangarigan makapantoy di abroad. Agtalik ka kunkwana. Ar-aramidon na daytoy para kadata. Kan para iti masakbayan da kanidana akaayan-ayat na. Amok aday ta ti arapaap na. Ngamkas may nga ina. Mabutangak. Ang mga noan niya ti pagtungpalan na ijay.
Mga no anya ti mapasamakan ko na. Nagruna kat awan tayo ti danana. Saan nabasit nga ubing di anak ta? Dandanin agpamilya. Iso kayat na nga isaganaan day ta. Saan ta ko mga agbalin alapad iti panang tunoy na iti arapaap na. Sa bagay, agpaisuday ta ako nam. Katanya nga rod ita, palubusam ka din. Kasi tinakunam, saan agapo data ti dadakkel na, kat agbalin ta alapad iti anyaman akayat na nga aramiden para iti masakbayan na. Iso dumawat ak iti pamakawan iti anak ta. Kat ipaay ko matan ti bendisyon ko, iti ipapananto iti balasiw tao, nukas pangerigan mapagasatan to, Rodolfo. Agyaman na kiti nugot yun na mapanak di balasiw tao, mamang. Naamiris ko, apod no amin nga impalawag kanyak ni papang mo. Gambawatam ko ma, akas may sangay na. Numabalin, jak kayat amayadayo kakada kami. Maawatan kayo, mamang. Ipatpatag kayo launay kan ni papang. Isong ay karik nga ramidak ti amin nakabaylak, tapno matuloyak ang makapaniti sa bala pagilyan. Ipaayan kayo itinaginawa pa nagbiag. Di na kami pampanunutan anak ko. Tinasken kat mapasaya at mo ti masakbayam. Kan ti agbalin to a pamilyam. Inton agkalay sa kayunton kanidana. Agyaman ak, mamang. Ita, sana ko nga ang pangadwa mang ituloy iti panag-apply ko di abroad. Taim pa ayon ti support tayo. Agyaman ak unay, mamang. Nagkid daw iti dispensa ti inak kat pinalubusan nak ang nag-abroad manang Emmy. Isolaang ti manglaplapad kanyak amang iproseso iti panag-abroad ko. Kat apaman nga imanugot, intuloy kon tinag-apply dito'y Canada. Napagasatan akmatmanang, kat aging gaita at daak pay laang dito'y. Kas itinakunakon iti damo apasat ti surat ko. Iti sumagmamanupay laang atawan akaadak ditoy, na ipaayakon iti naan-anay aginawa dagiti dadakkel ko. Kat adamoten dagiti sanikwa na ipundar ko di tapagilyan tayo. Saan la aday tamanang, naisurot ko matan ditoy ni Dana nga asawak itan, kat agpada kami anaaddaan iti napintas at trabaho ditoy. Sapay la kuma taagbalin nga inspirasyon to'y pakasarita akmanang para kadagiti agdwa-dwa amang tunoy iti arapaapda. To'y pagayam mo, Mike. Pagayam ko a Mike, umunay iti amin, kablaawan ka, iti panagbaligim anang tunoy iti arapaap mo. Nagasat ka tanaturad, kan naibtur ka, iso nagbaligi ka anang tunoy iti arapaap mo. Pudno a maibilang nga inspirasyon ti insalaysay mo, kat mamati ak nga ado ti nakaagsaw iti nabalitokan nga adal.
Agtalinaad ko mga rod ti kinasayaat mo, ken kinaimbag ti panagnaknakam mo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyak.